Czym dla Ciebie jest trzeźwość? Czym jest dla mnie trzeźwość? Trzeźwość dla mnie jest czerpaniem radości z takich podstawowych rzeczy, których nie dostrzegałem w przeszłości, którymi gardziłem wręcz. To jest dla mnie trzeźwość. Docenianie ludzi i tego, co potrafią zaoferować samym tym, że są obok ciebie. To jest dla mnie najpiękniejsze w trzeźwości. Teraz to dopiero dostrzegłem, gdy porzuciłem swoje stare życie, swoje stare zachowania, swój stary tok myślenia i zacząłem budować coś nowego, które zaczęło definiować to, kim jestem w danym momencie, w tym momencie. Tak, tym dla mnie jest trzeźwość.